Assalamualaikum. Di video kali ini aku mau bikin minuman jamu beras kencur. Beras kencur adalah minuman penyegar khas Jawa. Dan minuman ini memiliki khasiat untuk meningkatkan nafsu makan loh. Selain itu juga cukup aman dikonsumsi untuk anak-anak. Yang pasti jangan di-skip dan tonton videonya sampai habis ya. Oke teman-teman, bahan utamanya sudah pasti adalah beras putih sebanyak 200 gram. Kemudian kita rendam dengan air kurang lebih 2-3 jam. Setelah melalui proses perendaman 2 hingga 3 jam, kemudian kita buang airnya dan siap untuk kita sangrai. Tidak lupa juga aku siapkan di sini ada 2 ruas jahe yang sudah aku geprek, asam jawa secukupnya atau kurang lebih ukuran 1 sendok makan. Setelah itu 100 gram kencur dan 220 gram gula merah yang udah aku sisir. Garam kurang lebih 1/4 sendok teh. Dan air sebanyak 1200 ml. Kita sangrai terlebih dahulu beras yang sudah kita rendam tadi. Setelah matang atau teksturnya sudah kering seperti ini, kemudian angkat dan tiriskan. Langkah selanjutnya, siapkan air sebanyak 1200 ml. Masukkan gula merah. Kemudian asam jawa, jahe, dan juga sejumput garam. Lalu tunggu hingga mendidih. Nah, setelah mendidih seperti ini, kita matikan apinya, kemudian tunggu hingga benar-benar dingin. Jika sudah suam-suam kuku, jangan lupa untuk disaring terlebih dahulu. Selanjutnya kita masukkan beras yang udah kita sangrai tadi dalam blender bersamaan dengan rimpang kencur. Nah, baru deh ditambahin dengan air rebusan gula merah, asam jawa, dan jahe. Nah, ini jadi penuh ya bun, karena tadi aku tambahin dengan sisa airnya, soalnya tadi takut nggak cukup. Dan langkah selanjutnya adalah kita saring dan kita buang ampasnya. Ada sisa ampas di blendernya, jadi untuk membersihkannya aku tambahin dengan air putih secukupnya. Nah, yang ditunggu-tunggu udah jadi nih bun. Jadi aku tuang ke gelas dan aku juga tuangin ke dalam botol. Mau aku masukin ke kulkas dan ini masih ada sisanya loh. Tara, mudah banget kan bikinnya? Jamu ini benar-benar sehat.
Kalau untuk dikonsumsi sendiri, menurut aku kadar volume airnya ini pas ya. Jadi kalau misalkan ini mau dijual lagi seperti yang aku rasain di pasaran dengan harga 2000 per gelas belimbing, ini sih terlalu enak ya bun. Jadi mungkin volume airnya bisa ditambahkan lagi. Oke, sekian dulu video dari kami dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.